Adicionalmente, nos a tuma oportunidad pa asina aki puntra tambe tocante e campaña controversial cu a sali di Aruba ta paga su luggage pa e bishitantenan y aki Sra. Cruz a splica e intencion tras di esaki. Sí, nos ta sumamente contento cu e resultadonan te cu awor aki. E ta un, nos a lansa un campaña nobo cu ta mará na esey, nos a lansa e ora un un stunt di PR mará na esaki. Anto e stunt di PR ta en berdad loke ta mará na en berdad lose your baggage, bring your luggage, pero lose your baggage. Anto esey a causa en berdad diferente remarkenan, nos ta yega hopi lamentabel pasobra e campaña ta capturando masha hopi atencion. Manera bo sa, lansa un campaña ta un cos, pero pa medio di un PR stunt asina aki, nos ta yegando na canalnan mas amplio. Ora bo ora bo ke haci algo diferente, bo ke capta atencion y sa of sigura cu tur hende sa cu bo a lansa un campaña nobo como Aruba, bo tin cu haci algo cu ta crea hopi ruido. Anto esey ta loke e campaña aki ta purba di haci. No ta asina cu Aruba ta bay paga pa e maletanan for di awo te cu december e aña aki, absolutamente cu no. No, Aruba a lansa esaki pa crea e atencion y ta un grupo limita di hende, nos a pone tambe den nos relato pa cu nos a manda pa medio di prensa local ayera, Ta te ku 500 hende ta bai haya básicamente nan maleta finansiá te ku un límite di montante tambe. Pues e ta atrobe nos ta yama un PR stunt pa asina nos hasi ruido den merkado, kapturá mas atenshon i nos a yega na hopi mas kanal ku awor kisá ku hey, No solamente Aruba tin e promocion aki, pero Aruba lansa un campaña nobo tambe. Y den e relato di prensa local nos a pone resultadonan te awor aki. Bo ta mira cu e ta basta, nos ta sumamente satisfecho cu esaki. Y bo ta mira cu e retorno, pues e 500 maletanan cu bo ta cubri ey, den un momento cu ta hustamente hopi prudente tambe oportuno, mirando cu ticketsnan pa un biahe ta asina caro, fuel costs subiendo. Pues esei tambe ta pone ku hendenan ta bai pone mas atenshon na esaki. Na e momento aki ta hopi oportuno i bo ta mira ku pa un par di mil florin nos ta kapturando ya kaba un retorno di miyones. Anto esei ta loke mester keda presente. Pues nos ta lamentá ku ta ta tin un mes, mi ta kere un mes interpretashon di loke ata a hasi. Absolutamente na ningun momento ata lo a lansa un kampaña ku nos ta kubri tur maleta i tur ekipahe di awor te ku desèmber, esei sigur no ta ta intenshon. E ta mas bien mi ta kere nos mester hopi orguyoso di un kampaña ku nos a lansa akinan i e PR stunt aki pa kual por sierto nos a haya hopi bon remarke di esnan ku ta den industria si. Nan a haye un clever idea.